בהמשך לכל האמור איז דאך אויכעט דא די שטעלט זיך אויכעט די שאלה וואס איז געווארן לכאורה א שינוי, די עניינים וועגן וועלכע מען רעדט איז דאך ניט חס ושלום גענומען פון זיך אליין, נאר ס'איז דאך אלץ ארויסגענומען פון ספרים און פון מדרשי חזל און פון מאמרי רבותינו נשיאינו, ביז בכמה פון זיי דער דבר גלוי און אויכעט אנגעוויזן דעם מקור וכו' וכו', וואס איז דאס געווארן דער שינוי אז דווקא בשנים הכי אחרונות ווען ס'איז דא נאר עפעס א התוועדות רעדט מען גלייך וועגן דעם ענין פון קץ וגאולה. וואס מ'איז געווען דאך התוועדות בשנים הראשונות און בשנים פון רבותינו נשיאינו שלפני זה, פלעגט מען מיט פלעגט מען מזמן לזמן דערמאנען עניינים אלו, אבער ניט מאכן דערפון קיין עיקר, ובפרט נאך אז מ'רעדט בפירוש אין די התוועדות קלייבט מען אויס אט די מאמרים און מ'איז זיי מדגיש ווי אזוי די גאולה האמיתית והשלימה איז פארבונדן מיט יעדער אידן מגדול ועד קטן, ובלשון הרמב"ם כקטן כגדול, מיטן פסק דין הרמב"ם אז דיבור אחד, מעשה אחד, דיבור אחד, מחשבה אחת, איז מכריע עצמו וכל העולם כולו מביא ישועה והצלה. וואס דאס איז דאך מיוסד ווי אנגעוויזן אין מפרשי הרמב"ם אויף א מאמר אין גמרא אין קידושין, על דרך זה אויכעט איז דאס ווי ס'איז אפגעבראכט און אפגעדרוקט ווען מ'האט אפגעדרוקט דעם רמב"ם אין אן אופן מפורסם, דערנאך איז דאס אראפגעבראכט געווארן אין מפרשי הרמב"ם בכמה שאלות ותשובות וכו'. פון דעסטוועגן געפינט מען ניט א חוץ אין זמנים הכי מיוחדים ומקומות מיוחדים אז מען זאל האלטן אין איין איבערחזרן אט דעם מאמר פון דער גמרא אין קידושין ווי אראפגעבראכט אלס פסק הלכה אין רמב"ם, און מען געפינט עס אפילו ניט אין התוועדות פון רבותינו נשיאינו א חוץ אין זמנים מיוחדים, און אויכעט בתקופה הכי אחרונה אין די שנים שלפני זה. די גמרא בזמנה האט געזאגט אז כלו כל הקיצין ואין הדבר תלוי אלא בתשובה. דערנאך איז געווען די מפרשי הגמרא און רשי און תוספות און פוסקים און אחרונים און ריש אחרונים וכו' וכו'. און מען האט מזמן לזמן געלערנט אט דעם ענין אין גמרא און דעם ענין אין רמב"ם און דעם ענין אין פוסקים ביז אין אחרון אחרונים, ס'איז אבער געווען מזמן לזמן. דערנאך איז געקומען נשיא דורנו און האט געמאכט א גאנצן שטורעם פון לאלתר לתשובה לאלתר לגאולה. און האט עס געמאכט כאמור בדיוק מיט א שטורעם, און האט עס געהייסן אפדרוקן, געהייסן מפיץ זיין, און געהאט דערפאר די שוועריקייטן וואס מען האט אים אנגעמאכט, איך וויל נישט זאגן קיין שווערערן ווארט, ס'איז געווען אסאך מערער פון מאכן שוועריקייטן, און אף על פי כן איז ער דערנאך אנגעגאנגען דערמיט, האט עס געהייסן אפדרוקן, כדי דאס זאל בלייבן אז מען זאל דאס לייענען לדורות הבאים אחריו. וואס דאס איז געדרוקט און ס'איז דא איצטער, נאר וואס דען מען דארף עס ארויסנעמען פון פאליטשע און נאכאמאל דורכלייענען על כל נאך מער און מער ניט ווי איבערחזר'ן, ווארום בכלל אז דברי צדיקים איז עומדים לנצח עומדים לעד, על אחת כמה וכמה אין אזא מין ענין עיקרי, און וואס ער האט עס געהייסן אפדרוקן. און וואס נאך מער ער האט אויסגערעכנט א אפגעדרוקט פארקערט, וכאמור כמה פעמים צו עניינים הבולטים איז מען ניט מוסיף לב, במילא האט מען געמאכט א שטורעם אז ס'איז דא א קץ פון דעם אלטן רבי'ן, דערנאך איז דא א קץ פון די ספרים ווי אראפגעבראכט א ספר מגלה הקיצין מגלה המגילות וואס א ספר גאט פון וועלכן ער האט צוזאמענגעקליבן קיצין פון רב סעדיה גאון און דערנאך איז דא א קץ פון דעם רמב"ם אויכעט ביז דער קץ כאמור לאחרי זה ביז דער קץ פון דעם אלטן רבי'ן. דערנאך איז מען ניט מוסיף לב לזה, איז דערנאך דא א קץ וואס אפגעדרוקט אין די שיחות וואס מ'האט איצטער אפגעדרוקט, און פריער איז דאס געווען בכתב אבער אויך אין קאפיר. מער ווי איין קאפי א קעסט פון דעם רבי'ן נשמתו עדן סמך ו' וכיוצא בזה, כמדובר כמוזכר כמה פעמים, ביז וואנעט ס'איז געווען בימינו א קעסט וואס איז געדרוקט אין א קריאה וקדושה צוזאמען מיט תש"ג תש"ד וכו' וכו' כמוצא שם. איז נוסף אויף כלו כל הקיצין בזמן הגמרא זעט מען זיך אז ס'איז נשתנה געווארן, און דער רבי נשמתו עדן האט עס גערעדט ביי פארברענגען און בן תרס"ו און דערנאך איז דאס געבליבן מער נישט ביי די וואס האבן זיך משתתף געווען אין דעם פארברענגען אדער געהאט די קאפי פון די שיחה, דערנאך האט מען אויפגעהערט רעדן וועגן דעם צענדליגער יארן. ביז וואנען עס איז געקומען אין זמן פון נשיא דורנו, האט מען אויפגעהויבן דעם שטורעם פון לאלתר לגאולה לאלתר לתשובה, און האט עס געהייסן בפירוש אפדרוקן און מפרסם זיין. און כאמור די הדגשה בשעת מען דרוקט עס אפ, האט צוזאמען דערמיט אין א צווייטע שיחה מודיע געווען אז צמח צדק האט געזאגט א ענין פון דפוס איז דאס א ענין לדורות, גלייך מרמז געווען אז דאס מיינט ער נאך לאחרי חיים חיותו בעלמא דין, שטייט דאס מיטן גאנצן תוקף. במילא ווערט זיך נאך שטורעמדיגער די שאלה עד מתי. ובפרט אז דאס רעדט זיך וועגן א קץ פון נשיא דורנו, און זינט יענעם קץ איז שוין דורכגעגאנגען צענדליגער יארן, און געזוכט וואו איז דא פארט עפעס א ביאור, ביז וואנען דער איינציגער ביאור וואס איך האב געפונען, אז איצטער איז דאס א שייכות פון הנשיא הוא הכל, דארף דאס איבערגיין צו הכל, דארף מען דאס איבערגעבן צו יעדער אידן בפני עצמו. בשעת ס'איז געווען הנשיא הוא הכל און אלע זיינען אים געווען איבערגעגעבן וכו', האט מען געקאנט דערמיט יוצא זיין, און אף על פי כן האט דאס ניט אראפגעבראכט דעם בפועל, ווייל בשעת ס'איז געווארן די ירידת הדורות, אכשר דרא בתמיה, און צוזאמען דערמיט איז אבער געווארן נענטער צו די מיתה און צו די אחישנה, ווי ער מבאר בארוכה אין שערי אורה אין סוף פון דרושי פורים, איז אט דעמאלט איז געווארן נאך מער דער הכרח אז מען מוז אין דרוף טון, נאר וואס דען מען זעט אז בשעת עס רופט וועגן דרוף ווער ס'זאל ניט טאן, מוז מען מפרסם זיין ביתר שאת וביתר עז אז יעדער איד זאל וויסן אז דורך זיין איין און איינציגע מעשה און דורך זיין איין און איינציגן דיבור און דורך זיין איין און איינציגע מחשבה זאל ער וויסן זיין אז ס'רעדט זיך וועגן עקבתא דמשיחא און אין דערויף גופא עקבתא דמשיחא און אין דערויף גופא איז דא דער פסק דין פון מביא ישועה והצלה בעולם, און דערצו איז נאך נאך צוגעקומען אז דעמאלט האט ער געקאנט יוצא זיין מיטן ביז נשיא דורנו, בפרט נאך ער האט אויסגעגעבן א קץ, בפרט בשעת מ'האט אבער געזען אז דער קץ פון דעמאלט איז שוין אויכעט דורכגעגאנגען עשיריות בשנים, איז א דבר ברור אז די איינציגע זאך וואס מ'דארף משלים זיין אז יעדער איד זאל וויסן אז דאס איז זיין ענין הפרטי אויף מקיים זיין אט די הלכה אין רמב"ם, ממילא האט מען קיין ברירה ניט, מוז מען האלטן אין איין טומלען אין דעם, אז מען זאל וויסן זיין וועגן קיצין און מען זאל וויסן זיין וועגן ימות המשיח און מען זאל וויסן זיין די אלע פרטים בזה, און מען זאל וויסן זיין דער עיקר אז ס'איז ניט א ענין וואס שטייט מער ניט אין ספרים, דאס מיינט מען אים און דאס מיינט מען איר, און דאס מיינט מען אנשים ונשים וטף ביום אחד, אלע צוזאמען קהל גדול, וואס צוזאמען דערמיט קומט אויכעט דער שטורעם פון ז' שבע מצוות בני נח, וואס עפעס דווקא איצטער דער ביטול פון דעם מורא אז דערפאר וועט זיין אן עונש איז שוין אויך בטל געווארן כמה וכמה שנים. וויבאלד אבער מען זעט אז ביאת משיח צדקינו איז פארבונדן מיט א שינוי מצב העולם, און מען זעט אז דער עולם איז שוין נשתנה געווארן, ואף על פי כן לא באו, איז דאס גופא די הוכחה אז איצטער איז דאס א ענין פון כל אחד ואחד, במילא אז ס'קלייבן זיך עטליכע אידן צוזאמען, דארפן זיי דערמאנען, הערט זיך איין אידן, איר'ט מוסיף זיין נאך איין און איינציגע מעשה יעדערער פון אייך, על אחת כמה וכמה דריי צוזאמען, ווערט דאס אט דער ענין וואס קאן זיין אז דאס האט געמיינט דער מכה, אז דאס איז דער מכה בפטיש, וואס מכה בפטיש על פי הלכה איז עס א רגע כמימריה. וואס על דרך זה איז אויך בנוגע לענין האמור, אז דאס איז א דבר ברור פון דער גאנצע סוגיא אין סוטה, אז דאס וואס שטייט כלו כל הקיצין ואין הדבר תלוי אלא בתשובה, וואס תשובה איז עניינו כשעתא חדא ורגעא חדא וביומא חדא, איז דאס איצטער ניטא אויף ווען אפצולייגן. און ווארום מ'איז שוין אלץ דורכגעגאנגען ובפרט דורנו זה וואס לא תקום פעמיים צרה, און בפרט בנוגע צו דעם חשך, אז מען דארף זיך דינגען און מען דארף רעדן און איינרעדן אז מען דארף דערמאנען משיח'ן און ניט נאר דערמאנען בפי, נאר דערמאנען און טראכטן וועגן משיח'ן. בפרט נאך יעדער ענין דארף מען זיך פארבינדן מיט תורה, איז דאך דא די גמרא הידועה אין משיח בא אלא בהיסח הדעת בדוגמא ווי א מציאה, ג' ענינים וואס באים בהיסח הדעת און איינע פון זיי מצאתי דוד עבדי משיח צדקינו, ממילא שיינט זיך גאר פארקערט אז מ'טאר גארניט רעדן וועגן משיח'ן, האט דאס נשיא דורנו געוואוסט און האט געהייסן אפדרוקן וועגן לאלתר לגאולה לאלתר לתשובה און האט געהייסן דאס אפדרוקן כמדובר כדי מען זאל אין דערויף זיך מתעניין זיין און מתבונן זיין און אראפברענגען בפועל בנוגע למעשה בפועל. וואס אט דאס איז אויכעט דער הסבר בפשטות על האמור לעיל, און דער הסבר אויכעט אז מען מיינט דא ניט דער רעדן וועגן דעם ענין, רעדן וועגן דעם צווייטן ענין, מען מיינט אז זאל זיין דער מעשה הוא העיקר, דער מעשה העיקרי, די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, וואס ווי דער פסק דין וואס איצטער זעט מען אז איצטער איז דאס די צייט, אלעמאל איז דאס געווען א תורה נצחית, אבער מען זעט איצטער אז איצטער איז דער זמן מוכשר און א זמן הכי אחרון אז מען זאל דאס דורכפירן בפועל, און אז מיר טאפן טאקע, מען ווייס נישט גענוי וועלכע מעשה, וועלכע דיבור, אדער וועלכע מחשבה, איז אז מיר טון איין מעשה און א צווייטע מעשה וכמה וכמה מעשים, איז צום אלעם ערשטן איז ער מקיים מצוות המלך מלכו של עולם, און צום אלעם ערשטן האט ער חלקו בעולם הזה און חלקו בעולם הזה, בעולם הבא, ביז מצוה לשון צוותא וחיבור מיט עצמות ומהות הלב. און דערנאך האט ער אויכעט אט דעם ענין אז סוף כל סוף וועט אים דער אייבישטער מזכה זיין און ער וועט געפינען אט דעם פרט, אט די מעשה, אט דער דיבור, אט די מחשבה, און וועט אראפברענגען מביא ישועה והצלה לו ולעולם בפשטות גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו לחיים.